Sikaribari amchaio baniya khlainairokni kwdwkma sal romwi sanmung tongmani, a sanmung wngkha tabuk mwkthang. Tangsalo kaisa naithotok pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha kwtal market shed. MDC fund ni rang bai swnamjakha o kwtal hati shed nok. Songchajak pandao narwai wngwi thang manjagwi kha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma tei tongo logio MDC Bidyut Debbarma. Phita rasuwi hati shed nok kwtal phiyogwi rwphinai wngwi thang manjagwi kha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Kwdwkma jora romwi amchaio baniya khlainairok bolongni mwkhwtwng thakwtwng tubuwi watwi satung manjagwi lama lamao phalwi ma tonglaimani. Paithago baniya khlainairokni jwngjalni kok saimanwi MDC Bidyut Debbarma bini MDC fund bai kwtal hati shed nok kwtal swnamwi rwkha. Tei tangsalo hati shed nok kwtal phiyogwi rwjakha kaisa naithotok pandani bisingtwi. Baniya khlainairokni sanmung mwkthang wngkha. Tini chwng Sikaribari Longtraio lama kinaro MDC Development Fund bai chini mwchang Bidyut Debbarma bini Development Fund bai uro kaisa mwkhwtwng phaljaknai shed nok udbodon khaijakha. Ani logi tongo Sikaribarini chairman tei sub zonal chairman tei joto o kamini tei MDC tei dophani samung tongnai Amit Reang tei joto o amchaini takhuk tei bukhuk chwng tongo. Mwtwi hai kaisa chini bororokni bagwi, chini bororok lama kinaro mwkhwtwng phalmani norok joto saimano. Watwi pamtwi borok phalaijago mwtwi hai subida mayani bagwi. Tabuk bini MDC fund bai tangwi rijak o jaga. Bwskango borok o jaga mwkhwtwng phalnai, watwi manjaglak, satung manjaglak, kaham khe phalwi mannai. Bwskango chwng teibo chesta khainai, uro tei demand tongo. Ani department hoite ang rinai o jaga, o Longtrai paharo. Hwnkhe tei chini bororok onek kosto khaio. Haiphano chwng sorkarni sujog subida ni bisingtwi khai tabuk chwng kaham khai chwng tongnai. Tei joto lukurokno ang koinai je uro besirbakno huk khailaijago tei nijini bwsa bwtwino pori riya. Ang jotono koinai uroni bororokno dophano agogri twlangna hwnkhe sikito ma wngnai, lekha pora ma swrwngnai. Chwng chini sri siti chwng agi huk 1 kg kaikha khe 100 kg pholio. Tabuk walwng kwrwi kha, jagao mwswk ubor wngliya. Tabuk dine dine huk bo pholiya wngo. Hwnkhe chwng bahai khe chanai ba? Hwnkhe chini dopharokno chwng sikito ma khainai. Sikito khaikhe chini somaj jagroto wngnai. Sikito khaikha khe chwng chini somaj sichanai. Abaino main hwnkha khe lekha pora khaina nango. Joto uroni joto takhuk bukhuk chwngno ang koinai je bwsa bwtwino at least ma porinai. Chini tabuk porinani onek kaham kaham jaga tongo. O jaga Dolaio Ekoloi Boys School khulokha kwtal. Ashram school bo o jaga 12 jora khulogwi agi 5 wngo, 3 ni simi 5 jora tongmani. Mo taklai ang upgradation khai rikha o jaga Sadhu Tila o. Mo 12 jora wngnai. Uroni bagwi khuchi khobor ang uro motamuti 500 seat khai rikha. Uroni jara kwrwi bororok, bigra bororok, borokno bini bwsa bwtwini pori ri mannai. Hwnkhe CBSE mo, hwnkhe abaino chini bororokno ang koio je lekha porao chwng jur ma rinai. Hwnkhe lekha pora jur khai chini dopha wngnai. Chwng je sorkari je manwi mamani chwng naikolwi ma tongnai, tabuk chwng o jaga shed mankha, o shed no chwng naikolwi ma tongnai, tabuk chwng rubber mannai, anaros mannai, chwng sothik bai kamo ma thangpanai. Jodi no kamo thaipa khai chini borok agogwi mano. Belai belai hambai. Ani department hoite, Tribal Welfare Department ni hoite kaisa o jaga mwtwi haino tangnani bagwi rijak kha. Haiphano RD department no rang rohor kamo, ha? Tabuk norok jodi no sakai ang teibo ri mano, kuno bepar ya, Tiprasani je khainani nangmani, Tiprasani je khaitai tongmani mo ang khainai. Kok khaimo se chwng chini je mwkhwtwng, chini je chini borokni mwkhwtwng hwnkhe market o kwlaiwi tongya. Chwng bui hai sar use khaiya. Chini je Tiprasarokni je mwkhwtwng, je chamung nungmung jotono organic mang. Chini hwnkhe chini kuno chini organic, chini je sobji, je kuno chini mo khoti khaiya. Onno rokni hwnkhe sar rio, mwkhwtwnggo chini borok rok hwnkhe sar bo riya. Chwng organic chini thapla rok, gopor rok, mo bai mano chini mwkhwtwng rok belai demand tongo. Aboni bagwi no chini borok rok je lama kinaro phalnai rokni mwkhwtwng tongya. Phat phat no sell wng thango. Bwskango Ang sanai je uroni jeto Tiprasa Longtraio jara tongnairok, main hwnkhe chwng bwsa bwtwino ma pori rwnai. Pori rwnai da norok? Bwsa bwtwi pori rwnai da norok? Bwsa bwtwino ma pori rwnai. Chini sub zonal chairman, zonal chairman ano proposal rohorkha je o cherairokno borti kisa khairidi. Ang khairikha. Je cherairok borti mankha, o cherairok tei naharna nanglak. Borok bongni poriwi kaham position wngnai, kaham borok wngnai, sorkarni chamung, tongmung, boi, khata, kolom, jottono sorkari subida. Bujikha, norok bo norokni gana o. Iko ashram wngkha o Sadhu Tila o tongo. O jaga ashram school, Nalisora tongo, Eklavya school. Tei o jaga Johor Nogoro tongo Central School, nongni bwsa bwtwino pori. Je dopha pora o kwrwi, o dopha agugwi maya. Nwng jeswk phano kam khaidi, nwng 14 gusti kam khaidi, 14 purush kam khaidi, chwng agugwi maya. Sikka nango, sikka tongkha khai chwng soseton wngo. Tabuk je hapung hatai je khali klai tongmani, chwng mono use ma khainai. Chini jaga tabuk obab kwrwi kho. Chwng rubber ma kainai, kowai ma kainai, phatwi ma kainai, je chwng ma kainai. Huk simino chwng agi hugo 1 kg mai kaikha kai 100 kg mai mano. Manna bole agini bororok? Mayo. Agini bororok 1 kg mai kaikha 100 kg mai mano. Tabuk walwng kwrwikha. Huk bo hamliya. Hamliya. Hwnkhe chwng tabuk se chini tei 50 bosor pore hwnkhe chwng bahai khe chanai. Aboni borok huk khaima jaga chwng thalik kainai. Thalik kainai, chwng sajna kainai, ha, kowai phol kainai, andros kainai, rubber kainai, ha? Aboni bagwino chwng bwskango zonal ni bisingtwi khaiwi, Tribal Welfare Department ni bisingtwi khaiwi, tarpore TRPC ni bisingtwi khaiwi, PTG ni bisingtwi khaiwi, bibhinno chini sorkar rubber ri tongo. Aboni bagwino jara rubber manai rok, je rubber manai rokno ang koinai, bwsa hai khe ma pusinai. Bwsa hai khe pusi kha khai, o rubber nono mai charinai. Nwng rega o kam khaina nanglak. Nwng buini thani rangni biyal wnglak. Bui nono bisas khainai, rubber jodi no tongkha khai, bui nono bisas khainai. Aboni bagwino norok rubber je mannai rok thik khai jotno khai kaidi. Musukni hoito yakni yokdi, pun rok ta charidi, 7 bosorni pore wngkha nini rubber nono mai charinai. Jara rubber mannai rok. Tei rubber ni poriborte chwng andros bo kainai. Andros bo chwngno mai chario. Andros thaitha thaithani dam se 50 taka, 100 taka phalwi mano. Andros bo chwng rinai, ADC ni bisingtwi rinai, chini bisingtwi, rajya sorkar ni bisingtwi rinai. Agami dino chini borok rokno tisana bagwi chwng bagan ni madhyome asa tisai maya. Aboni bagwino chwng bwskango rubber tei chini omotwi, andros. Akhe hinwi nini contractor kam ba nini yango chakri rinani abo haiya. Tuki taki borok hamya, kidney fail wngkha, sori hamya, nucleus budget, nok tangnani, bwsa porinani, accident wngkha, bigra poriri maya, hostel maya, abo class 3 ni simi up to college porjonto, university porjonto porinani bagwi bini table o somosyani somadhanni lama tongo. O sujukno teibo bonchito ta wngdi. Onek borok kao, bo bo BJP ni montri se, ang ba Tipra Motha khlaio, ang thangya, haiya. Tipra Mothani borok bo bigra tongo, bo porina nango, BJP nokni borok porina nango, CPM nokni borok porina nango. Chini daitto borokno tolani simi saka tisani. Aboni bagwino jotoni yak pholokjak tong, montri ni yak taibo pholokjak tong, bo tini. Tuk naijago. O hospital o X-ray, khi, swtwi, cough test khlainani bagwi nangmaswk sepsap tongo tei test khlai rwjago. O hospital o hatibar thwgwino eba every week no kisaswk chongjak salo bwrwirokni bemuk naikwrwng eba gynecologist, surgery, urology tei bukung khunju totra naikwrwng doctor rokbo phaiwi sakduk naiphaio. Tei abo simiya o Saint Joseph Hospital o tal brumno Chennai ni specialist doctor rok phaiwi orthopedic, neurology tei urology bemar rokno phaiwi naiphaio. Abono karwibo o hospital o latest technology bai dal bidal bemar rokni operation ni facility bo tongo tei separate AC, non AC room nawi sakduk naijaknani sep bo manthogo. Haikhe tai tamo lerwi tongsinai phaidi. Kaham hayung beremni sakduk sep manani muchungkha khe eba teibo sina muchungkha khe kwrwngdi tolao eba khamao rwjak kokduk number o. Kokduk number 7085256702 tei kisa kokduk number 9612998562. Saint Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015, and from this humble beginning, over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital, providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD, Monday to Saturday, 8 AM to 7 PM. Surgical OPD, Sunday, 8 AM to 10 PM, Wednesday, 2 PM to 5 PM. Gynec OPD, Saturday, 4 PM to 6 PM. Ortho and Uro Specialist OPD, monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital: digital X-ray, ECG, and ultrasonography, and all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, Saint Joseph Hospital Agartala, omo kaisa kaham hospital, oro kaham treatment wngo, operation facilities rok tongo, every month Chennai ni specialist doctor hai oro treatment khai paio. Kubuni hospital rokni swlai oro kisa rang bai no kaham treatment wngo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan wngo, 24 hour doctor facilities tongo. Taibo kaham khe sai mannani bagwi chini hospital o phaiwi visit khlai mano. Hambai.